myself. Lol. Auf einer mittleren Stufe, das ist eine mittlere Stufe 4. Alter, die sind alle sau low, Alter. Was ist los mit denen? Oh, das. Die kriegen vul, also man kriegt jetzt vul weniger Dingens. Vul weniger Glauben dazu, wenn man das macht. Das hat davor übel vul gebracht vor dem Update jetzt halt. Das war ein bissel der Schreck, Alter. Den hab ich schon. Nee, das hab ich nicht gemacht. Okay. Anführer, Skeptiker und Ketzer haben ihren Weg zu unserem Kult gefunden. Sie verfluchen unseren Lebenswandel, aber sie wollen beitreten, sollen wir sie willkommen heißen? Ja, klar. Wenn du noch einmal sowas machst. Brauchst gar nicht da in meinem Kult da so Schwachsinn verzählen. So. Gibt's irgendwas, was wir noch nicht gebaut haben schon, gell? Das da, da braucht man noch Ding dazu. Haben wir ein Windrad gebaut? Nicht, gell? Da haben wir die Vogelscheuchen gebaut. Genau. Ich wieder. Sollte man mal so ein Ritual machen, dass wir ein paar Tage nix brauchen zum Essen. Gut, dass wir genug Häuser haben, ja. Momentan. Kommt davor. Tag 38. Können wir gleich mal umziehen. Hey, hallo. Kommt alle rein zu mir. Jetzt haben wir schon wieder echt gut dabei. Gnadenlos. Keine Chance mehr, Gegner. Oh, das ist interessant. Erhöht die Gesamtmenge. Ja, das andere müssen mer jetzt dann sowieso mache. Von dem her bleibt's eh gleich, ob mer jetzt das oder das andere erst mache. Seit wann is denn do mol a Kreuz? Das hab ich gar net gesehen. Kann ma noch irgendein Ritual oder so? Was is das? Kampf? Auferstehung. Kann ma jemand auferstehen lassen, gell? Lass ma auferstehen. Vielleicht 56, oder? Is irgendwie ziemlich jung gewesen. Ja, der war ziemlich jung, gell? Stufe 1, Alter. Wieso hab ich den geopfert? Kann's sein, gell? Das heißt, ich den geopfert hab, ja. So. Okay. Ja, das mit Essen, das is echt so a Sach. Schon so instant haben mer einfach schon wieder mehr. So. Haben mer jetzt erstmal Essen da. Haben mer jetzt erstmal Essen da. Da können mer das Feuer wieder entfachen. Okay, dann bauen mer da wieder Holzdinger her. Schon wieder Goldbarren. Die brauchen mer nimmer. So, wie kann das sein, dass die jetzt alles gegessen haben? Unglaublich. Ich hab doch gar net so viel. 20 Pilze, die ich brauch. So ewig. Was is denn eigentlich von mir? Machen mer wieder. Oh, da gibt's wieder 50 Gold mehr. Neue Runde, neues Glück. Schauen mer mal, was er diesmal für uns macht. Alte Doppel-Lebensenergie beim Heilen, allgemeiner Waffenschaden. Oh, Axt-Game is das. Der hat schon einen kritischen Treffer. Oh, das hab ich jetzt gekriegt. So. Oh, gnadenloser Dolch. Oh, das is a Crit-Waffe, die hab ich vorher grad erst freigeschalten. Ich weiß net, ob sich das für die zwei Holz jetzt mal rentiert. Oh, das war a Crit, glaub ich. Oh, Jesus. Oi, also des. Ui, das is crazy. Ui. Ui, da. Ui, das is krass. Das is schon wieder Amulett, eine Blumenhalskette. Ui. Ui, die Crit-Waffen waren echt net scheiße, Alter. Das is echt schlimm. Die sind richtig gut. Stell dir mal vor, vor allem die machen jetzt auch noch mehr Damage. So, jetzt müssen wir nochmal nach oben und den anderen Raum noch anschauen. Ich hätt gern mal, also was geil wär, wenn du so e Waff hättst, wo du aufladen kannst. Das wär geil. Aber muss net sei, aber wär geil. Dann kannst du selber so bestimmen, wie stark welcher Angriff is und so. Ganz klar Anhänger. Oh, da is noch ein Zauber. Ich bin von Haaren umgeben, die Menschen nicht erkennen, aber du siehst es nicht, Orlan. Kenne deine Dummheit und meine Intelligenz. Zeit mit Hä? Kann ich den jetzt ernsthaft net mitnehmen, weil ich das net akzeptiert hab? Das is so Schwachsinn. Ich möcht auf alle Fälle. Das kurze Scheißschwert, Alter. Was bist du schon wieder? Das ist gar nicht so lange her, da war die Rote Krone, dass wir die Rote Krone, gerade mal ein paar tausend Jahre oder so. Die Ketzerei, die sie predigte, war nicht zu tolerieren. Solch schädliche Ideale konnten wir nicht dulden. Für diese verachtenswerte aller Sünden muss die Strafe langwierig und schmerzhaft sein. Und durch unkontrollierte Gier und grenzenlosen Ehrgeiz wird göttliches Blut vergossen. Bitte. Bro, Alter, was ist los mit dir? Ja, was gegen meine Leut? Stirb ich ja noch gleich, Alter, wegen dem scheiß Bullshit, Alter. Meine Fresse, Alter. Es geht ziemlich safe da weiter. Was aber, dass ich gern das andere da noch anschauen dät. Da ich jetzt bloß noch ein Leben hab, Alter. Danke, Spei. Dass du mir noch ein bissel Leben gibst. Ich hab jetzt einfach vier Leut oder so kommen lassen. Hallo. Sonst hast du's immer interrupted, Alter. Und jetzt auf einmal nimmer, oder was? Ein Haufen Kürbisse. Ja klar, ich benutz einfach Kürbisse, die wo ich essen kann, Alter, für Deko, Alter. Klar, Alter. Krieg ich jetzt bitte gescheite Waffen? Nein, krieg ich nicht. Oh, Jesus. Der hat, glaub ich, mehr Range, oder? Ja, bissel mehr Range hat's. Verdammte Scheiße. Irgendwas is grad doch schon. Jetzt hab ich nicht gesehen, was. Dass ich mol gescheite Waffen kriegen dät, ha? Was is los mit euch? Ei, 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 Pilze. Ich komm gar nicht weg, Alter. Klar, Alter. Hallo. Scheißviecher, Alter. Ich bin doch grad am Hin und Her, Alter. Am besten sind immer nur Dinge Vampirwaffen, Giftwaffen. Muss ich leider sagen. Is einfach wirklich immer nur das Beste. Aber jetzt muss ich gegen einen Boss spielen, Alter. Dann. Aber ich irgendeine geile Waffen gern hätt dafür. Ich krieg jetzt noch geile Sachen dafür. Okay. Froschboss. Zipa. Geht doch. Leider schon gekriegt, aber es war mir jetzt aa echt egal. Vor allem, weil der andere wollt unbedingt, dass ich zugeb, dass er klüger is als ich. Kürbiskern. Kürbiskern. Nächste Runde is gegen die anderen Zipfelbäder. Aber gut zum Wissen. Ketzer besiegt. 18 Kürbisse und 16 Ding. Top. 11 Minuten. 11 Minuten für den Run. Okay. Lass mich gleich mal phrasen. Ja, ich bin dabei, Leit. Hä? Hä? Ah, ich hab schon wieder göttliche Inspiration. Ort, Schrein. Kann ich 100 oder so aufheben. Das is schon das Wichtige. Momentane Max-Stufen vom Temp. Obwohl wir noch nicht mal den zweiten Ding durch haben. Crazy. Und jetzt kann man 175 Kilo. Ey, ihr hat so Pisse, Alter. Die ganze Zeit davor kann man fast gar nix, Alter. Bitte verschone mich. Ja, mal 10 Dinge verlieren, weil man rekrutiert. Das ist so ein Schwachsinn manchmal. Das ist doch so ein Schwachsinn. Das ist eigentlich schon wieder grau. Fünf Holz brauchen wir dafür. Is mir grad wurscht, ich muss die Predigt machen, bevor sie wieder Ding haben. Ach, jetzt bist du alt. Ja, ich hab alle geweckt, ich weiß. Ab jetzt. Was möchtest du jetzt? Was ist los mit dir eigentlich? Wir haben jetzt von den Pilze? 14, noch lang nicht genug. kann ich gar kee Geschenk mehr mache. Gleich wieder predigen. Assalamu alaikum. Ja, ui, die Knacker, Alter. Hey, wollt der vorher so viel? So. Vorletzt. Das vorletzte bis jetzt wieder nichts. Alle Kultmitglieder erhalten die Eigenschaft Sakralheit. Erhalte plus 5, wenn er... Oh ja. Warte mal, ich glaub, mein Ding. Muss jetzt viel ändern schon mal. Einfach viel mehr am Anfang schon bringen, sowas. Ist er schon wieder aufgestiegen? Zum Scheiß brauchst du gar nimmer zu mir kommen jetzt dann. So. Hä? Wieso? Was tut der eigentlich mit dem ganzen Zeug? Tut der das dann da ein oder nicht? Da ein Grab getragen, schön. Perfekt, jetzt können wir mit 175 lagern. Dann schauen wir, ob der andere uns mal wieder was Günstigeres da hat. Der ist einfach nur krank. Ach, das Heilding kann man mal ausbauen, gell? Genau, das müssen wir jetzt mal machen. Schön einfach ohne, perfekt. So. So, das hier gleich mal ins Bett legen. Schaut, ob er wirklich drin ist. Gut. Ist schon wieder fast voll, oder? So, wie war das jetzt? Fünf braucht man, gell? Das dauert einfach so lang. So. Erstmal noch wieder a bissel anschreien alle. Jetzt weiß ich ja, warum das auf 2 Tag gemacht is, weil du bist ja teilweise so ewig in so einem Run drin. Das is halt das. Schädelhorn-Skelett lebt länger, ja? Ich glaub schon. Level aufgestiegen. Das war das. Gehen wir einfach mal. Ich weiß eh, ob's noch was bringt. Du bist, glaub ich, noch ziemlich nei. So, dann langsam aber sicher. Was haben wir denn da? Ritualcode? Das, wo Dinge erhöht hat? Das war's. Ich hab, glaub ich, noch nichts. Nee. Jetzt wieder weiterarbeiten. Irgendeiner wollt grad was von mir. Was ist? Ach, das ist der Buff, gell? Muss kurz schauen, ist das der Schrein? Das ist der Tempel, ja genau, das Schrein ist das da. Perfekt. Was machst du da? Warum wird das gefällt von dir? Vor allem von wem, Alter? Da steht nicht mal jemand. Das hab ich grad überhaupt nicht verstanden. So. Kaaner gstorben, oder? Schaut net so aus. 63. Das kann ma noch schneller bauen. Gut, jetzt is ja noch Nacht, jetzt gehn ma nochmal. Ding, der hat noch kaa neier, der hat bloß aa am Tag, glaub ich. Gehn ma nochmal ins Düsterholz, hoffen ma, dass ma en neier Anhänger mindestens aan kriegen. Oh, diese Dreckskrallen, Alter. Zwei Herzen, Fisch, Schaden in der Nacht. Na, das Problem is an dem Ding, dass es einfach zu viel aushält. Sonst tät ich das wahrscheinlich schon, dass ma die Dinger da zerstören. Also seit die da in dem Gebiet so stärker worden, Alter. Das is echt ungeil. Mit der Kack-Krallenwaffe da, Alter. Tät ich viel lieber mit mir selber aussuchen können am Anfang, was ich benutz. Perfekt. Weiter geht's. Anhänger hätt ich gern dann. Essen. Oh, jetzt gibt's Anhänger und dann kannst du dann kaufen, Alter. Schön, schön. Das is ein Igel oder was? Was is das? Könnt ein Igel sein. Den haben wir auf alle Fälle, glaub ich, noch nicht gehabt. Ziemlich safe noch nicht gehabt. So, und jetzt gehen wir uns da noch eins snacken. Dann immer wieder geil, wie die alle da oben hängen. 14 Münzen, Alter. Fragezeichen. Fragezeichen. Schauen wir mal. Oh, okay. Hätt jetzt entweder Heal oder das Rüstungserz kriegen können. Das war's, okay. Gleich weiter. Schön, schön, schön. Wow, das war jetzt was? Mini-Boss oder was? Oh. Oh. Problem is, wenn ich halt einfach besser war mal. Vergiftungsding, gell? Ja, wenn ich da gute Waffen kriegen tät dafür, aber na. Alter, seit wann is der so treffgenau, Alter? Jetzt muss ich da wieder ewig dahin da. Ja, das war so klar jetzt. Krieg ich wenigstens meine Dinger? Ich glaub schon, ja. Ja, die krieg ich. Wir haben bloß Ressourcen abgezogen. Bissel Gold, ja, mein Gott. Hier geht's hauptsächlich um unsere Leit, die wo wir kriegen. Einfach die Hälfte voll jetzt. Auf einmal die Hälfte voll. Oh, was los is. Ah, das wollt ich machen, gell? Das Heilquartier. Weil ma dann danach das bessere Ding freischalten kennen. Das größere Ding da. Ja, aber ziemlich weit schon, würd ich mal sagen. Auf geht's. Anbeten. Gehst jetzt mal anbeten. Mach deinen Job. Oh. Ah, ich hab halt noch kaa Predigt gehalten. Deswegen. Also so viel wie mir jetzt haben, haben wir noch nie gehabt. Das wird wahr, ne? Finale Doktrin wird Eigenschaft Substanzen erlaubt. Alle Kultmitglieder erhalten die Eigenschaft Substanzen erhalten, wenn der, Entschuldige. Was ist da? Alle Kultmitglieder erhalten die Eigenschaft Prohibitionist. Arbeitstempo erhöht, Hingabe zum Ziel. 50 % Chance, dass. Schauen wir mal. Das macht man dann, wenn wir mal so ein Heilding haben. Mindestens eins. Irgendein Ritual, was wir machen können? Was war das, glaub ich? Ah, Feuer. Das haben wir schon lange gemacht. Das ist das Erste, was du machen kannst. Das hab ich, glaub ich, einmal gemacht oder so. Muss man sich auch mal vorstellen. Perfekt, so. Die haben jetzt wieder. Wieso hab ich jetzt schon wieder Glauben verloren? Ich hab jetzt grad Mordsglauben gewonnen grad. Ah, wahrscheinlich, weil es Nacht ist. Okay. Oh lol, ich hab zu wenig Dinger jetzt. Ich muss, oh, was ist das wieder? Hä? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Zwei, vier, sechs, acht, 10. Eins, zwei, drei, vier, sechs, sieben, acht, neun, 10, 11, 12, 13, 14. Ach, da schlaft einer drin. Irgendwann, da schlaft keiner drin im linken. Jetzt wieder Zeit, dass ich Dinger baue, gell? Kann ich noch nicht. Muss ich erst bauen. Okay. Okay, okay. Oh, so was möchtest du schon wieder für einen Streich spielen? Was ist dein Problem eigentlich? Safe net, Alter. Der mord doch jetzt koaner, Alter. Das is noch ganz sauber. Ich merk erst mal, wie lang das grad dauert, Alter. Okay, das Feuer da vorn brennt noch. Aber die rennt einfach so viel schneller aus wie, weil so viel Leit dra arbeiten. Ja, mit dem Hasal drin, aber hey. Das kann ich lang aufregen, du. Hä, hä? Was is mit dem jetzt los? Warum bist du jetzt so alter Knacker geworden? Was, du tust drei Leit hinzufügen und auf einmal is einer so alt, Alter. Unglaublich. Hab ich net irgendeine Holzketten oder so noch? Achso, das sind Grundfertigkeiten darum, okay. Das sind Waffen. Kann ich das Ding jetzt noch bauen? Ja. Fleisch abholen. Jetzt geht's aber dann mal so richtig ab hier. Also wir haben noch 15 Leit jetzt. Problem is, dass man bei Kürbisse so viel braucht. No, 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 no. Ja, stimmt, das kann ich jetzt abbauen, gell? Meine Fresse, Alter. Meine. Oh. Du möchtest bauen und er lässt di einfach net. Das is so was Nerviges manchmal. Können wir jetzt einfach 10 Leit beten? Jo, Tatsach. Lol, Alter. Kannst einfach zuschauen, wie's aufgeht. Ja, okay. Ist das Feuer? Ja, das ist schon crazy. Jetzt kann man 175 sparen, Alter. Okay. Okay, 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 okay. Dann, da muss er wieder Hansi sei. Gehn mer nochmal kurz. Ich glaab, dass ich im Tempel net abgeholt hab, oder? Selbst is es eigentlich ja scheißegal. Ja, jetzt schon wieder. Psst, Anführer, es gibt Gerüchte, dass Nah ein Spion ist und von, das mit dieser die Wahrheit herausfinden. Okay. Wer ist jetzt das? So. Oh, wer ist jetzt das wieder? Keine Ahnung. Hier werd nochmal angeschaut, ne? Wo wär's denn do gestann? Braucht's gar net so da. Bow, chicka, wah, wah. So, dann müssen mer mal Essen machen. Für die ganzen Hanse da. Da gibt's nur Grasmahlzeit. Ah, jetzt weiß ich wenigstens, was passiert, wenn man falsch drückt. Angebracht, du hast die Worte angebracht, von deinen Anhängern nicht erzählen. Okay. Koche mir Nahrung und deine Anhänger doch auch etwas essen. So. Jetzt schon wieder beim anderen. Unglaublich. Weg mit dir. Was hast du? Einfach, wir opfern noch Eco. Is schon Nacht oder was? Tatsach. Das is schon wieder Nacht. Gut, dann machen mir den Hansi doch fertig, oder? Jetzt geht's rund. Machen mer den zwoiten fertig. 20, oh, 20, oh, Angriffstempo erhöht. Zusätzlich halbes Herz, 10% Chance, dass man kann Dinge erhöht. Nice. Ich werde nicht dasselbe Schicksal erleiden wie Leshy. Komm in meinen Tempel, du wirst es den Deinen auf die Schlachtbahn folgen. Finally. Mindestens een Ding kriegen mer jetzt. Oh, Waffen darf man sehr brauchen. Oh, gnadenlose Axt. Crit-Axt, Alter. Hey, wart mal, kann ich da Karten auch noch schauen? Ja, kann ich. Attack Speed, oder? Oh, geil, Alter. Das is mega gut. Attack Speed plus Axt is das Beste, was es gibt. Oh, wer bist denn du? Hallo, mein Kind, ich kenne dich. Bist du ein Freund von Ratau? Ich kenne die Sonne auf deinem Kopf. Ratau hat mir alles über dich erzählt. Um einen Astragaloi zu spielen. Ich habe Schulden zu bezahlen und Schulden zu machen. Ja, erstmal nach rechts. Hä? Wieso is da keiner? Hä? Das check ich jetzt net. Aus welchem Grund is da jetzt keiner? Hab ich schon zwei Karten, oder? Was möchtest du denn hier? Jener, dem du dienst, das Monster, das wir in Ketten gelegt haben, wird dir keine Ruhe geben, bis alle vier von uns tot sind. Du magst vielleicht meinen Bruder Leshy getötet haben, aber mich wirst du nicht kriegen. Und du wirst auch nicht in die Nähe der anderen Bischöfe des alten Glaubens kommen. Wir sind bei weitem älter und mächtiger, als unser werter Bruder Leshy es war. Der wird wieder weitermachen. Danke. Wow. Also wenn man zwei Herzen hat, is der Typ einfach nimmer da. Zwei Karten hat. Weiß nicht, tut das so klirren, wenn man keinen Schaden kriegt, oder? Weil ich hab einfach keine Zeit, dass ich da die ganze Zeit schau. First Kiste. Weil, wieso, ich versteh nicht, wieso man das dann immer noch gleich angezeigt kriegt. Das is was, das find ich unnötig. Weil du weißt ja, dass freigeschalten worden is. Was is denn das eigentlich? Da kann man wieder einen Anhänger kaufen. War vielleicht gar nicht so blöd. Das is wieder er. Mein bester Kunde ist da für dich. Oh, Karten. Eivor wird beim Betreten eines neuen Kampfraumes vollständig. Oh, das is eine geile Karten. Das is eine ziemlich geile Karten. Wie man den einfach für 14 verkauft, Alter. Den anderen verkauft er mal für 50, Alter, der Pisser. Das is einfach schon wieder so eine Sache. Fight. Fight üben, ne? Oida. Oida. So, is da was awig? Jo. Drecksviecher. Jetzt hammer vier Richtungen, wo mer geh kennen. Schaue mer erstmal noch um. Also manche Sounds, die hören sich einfach an wie bei Isaac, oder? Das is halt das Nächste, was irgendwie so komisch is. Isaac is halt einfach a brutal gutes Game. Muss ma halt aa sagen. Dann gehn mer noch rechts. Handschuh des Sturms. Mit dem wieder, die Explosion is einfach besser. Die is mega gut. Ich möcht ma einfach nur das Gold davon. Mehr möcht ma gar net. Sag ja, Axt ohne Text, das is das Beste, was es gibt, Alter. Du musst einmal Luck haben. Und das is die beste Combo, was es gibt. Man muss bloß noch a bissel aufpassen, wie's laufst und wie's attackst und so. Und schon bist du overpowered. Was, gibt's nur stärkere Waffen? Ich glaub schon, gell? Das Food, oh, da drüben hätt's noch. Ja, aber es bringt mir nix. Es bringt mir nix. Sorry, das war unbeabsichtigt. Fleisch. Ach, ich krieg einfach was. Weiter geht's. Und schon sin mer beim Zipfelsepp. Der wo wieder Mann, der is doller größer. Lol. Das tät ich mir gern mal anschauen, was das eigentlich macht. Nee. Das is zwar schneller, aber halt so viel langsamer. So viel schneller, aber so viel schwächer einfach. Net langsamer. Wie ich einfach jetzt schon wieder so viel Wege zur Verfügung hab. Okay. Oh, da war der Boss. Frage is, gehn mer jetzt gleich zum Boss rein oder schauen mer nochmal die anderen Räume an? Mir können die anderen Sachen schon noch anschauen. Hallo. Schauen mer uns noch die anderen Räume da an. Man weiß ja nie, man kann da noch irgendwas kriegen oder so. Das is immer das. Zum Beispiel jetzt hab ich, glaub ich, nur ein Herz gekriegt oder so. Ey, über 260 Knochen, Alter, was is los? Da hinten könnt mer noch weiter. Da, wo mer noch net waren. Na, schau, da haben mer noch Blaupausen, die mer noch net gekriegt haben. Schöne Pfade. Gut. Gut, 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 gut. Jetzt haben mer nämlich sieben oder fast sieben. Oh, scheiße, das war die falsche. Das war die falsche Dinger. Hätt mer noch ein Heilherz gehabt. Gut, dann geht's auf zum Boss. Schauen mer mal, was der kann. Wahrscheinlich gar nix. Die müssen sich immer alle Leit opfern lassen, dass sie überhaupt was können, Alter. Endlich, ich hab mich schon drauf gefreut. Mach deinen Frieden, Kreatur, du wirst diesen Tempel nicht wieder verlassen. Die außenrum, die killen sie doch net. Da. Da is einfach ein Riesenschwarm Frosch. Ja, hallo. Ah, ich muss mich viel mehr auf das andere konzentrieren, Alter. Hey, jetzt kann ich net mal da außer, Alter. Das is mich komplett verarscht. Ich komm einfach net da. Jetzt bin ich gestorben an dem Scheißviecher. Nein. Drecksbischof da, Alter.